Aló. Él habla. Te iba sin mí. Estás hermosa. ¿Qué quieres ver? Cualquier cosa, amor, lo que vos querrás. Ajá, pues veamos una película de miedo. Todo menos cosas con sangre, Elías, o fantasmas demoníacos. Ah, sí, claro, Lee. ¿Sabes qué estaba pensando? Que deberíamos de hacer algo para nuestro aniversario. ¿Podríamos ir a esa casita de campo que tanto te gusta? Sí, suena perfecto. Esa casita de campo es bonita. Podemos tomarnos un café afuerita, admirando el cielo. No sé vos, pero a mí me suena planazo. Además, lo que importa es que estemos juntos y estemos fuera de este estrés. ¿Te parece? Claro que sí, amor. ¿Qué me ves? Amor. ¿Vos crees en las almas gemelas? Que si quiero las almas gemelas. Sí, o sea, ¿crees que hay personas que están destinadas a estar juntas? Pues yo diría que sí. Te lo digo porque creo que yo ya encontré la mía. ¿Te acuerdas de la escapadita de fin de semana a la casita de campo? ¿Cómo no? Sí, sé que es tu lugar favorito y es donde me di cuenta que estaba enamorado de vos y donde te dije te amo por primera vez. Yo también me enamoré de vos ahí. Y ¿te acuerdas de la primera vez que fuimos? ¿Quién diría que la leña
haría tanto humo y ¿quién diría que terminaríamos devorados por los mosquitos? Bueno, no estuvo tan mal. Estábamos juntos y ese día me di cuenta de todo lo que estabas dispuesto a hacer por mí. Y me di cuenta que todo lo que teníamos no lo quería perder nunca. Todo cambió ese fin de semana. Y míranos aquí, 5 años después. Sí, bueno. De verdad te amo, Lip. No me imagino una vida en la que no estuviéramos destinados a estar juntos. Sos el amor de mi vida y siempre lo vas a hacer. Y siempre voy a estar agradecida con el universo por conocernos. Te amo. Te amo. Elías, sé que su corazón está en paz ahora que estás aquí. Lo siento. Sí, hay que saber relajarse un par de días. Sí, mira, bueno, yo venía a invitarte a ver si querías ir con nosotros a la playa el otro domingo. El próximo domingo. Gracias, pero no puedo. Ah, bueno. Sí. Igual, ya sabes que la invitación siempre está y nosotros aquí estamos cualquier cosa. Gracias, lo aprecio mucho. En serio. No te imaginas lo mucho que te extraño. Hasta hace muy poco entendí tu vacío y todavía no me hago la idea de que me quedé solo. Después de meses sin una respuesta, me quedé con el trabajo que tanto queríamos los dos. Y a todos en la oficina les he hablado de vos. Seguro te hubiera gustado conocerlos. Durante un tiempo todavía ponía tu lugar en la mesa de la casa, porque se sentía como si siguieras aquí todavía. Le perdí el gusto a las películas de miedo y detesto todo lo que me hace recordarte porque duele demasiado. Una vez te dije que si creías en las almas gemelas, porque estoy convencido de que vos eras la mía. Siempre lo vas a ser, Lee. Todavía no me acostumbro a tu ausencia. Un esfuerzo que tomó todo de mí. Me decidí por volver acá, donde supe por primera vez que te amaba y que quería pasar el resto de mi vida con vos. Hace un año perdí lo que más amaba en esta vida. Todavía no me acostumbro a tu ausencia.
pero hoy me he decidido dejarte ir. Dejar ir todo el dolor que siento por vos y quedarme con el recuerdo de lo bello que fue vivir a tu lado. Me decidí por dejarte ir, porque sé, amor, que es lo que vos hubieras querido. Oh, take me back to the night we met. I had all and then most of you, some and now none of you. Take me back. Take me back to the night.